Dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 Vaupi ni 13 zinglei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzing kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu a pakhatnak dalan thawngpang pek ruangah Kale PDF pahra sac ralhrang nih an tlaih hna. A pahnihnak, Paoh khua in kanmah khua lei ah a rak chuakmi sac ralhrang bomb tarmi puahhnawhnak in ralhrang bawi pahnih an thi. Yinmabin ah sac ralhrang nih ruang um loin hriamngan a thlak caah kum ngakchia pakhat nunnak a liam, pahnih hliam an tuar. Palinak, Tapingang khuabawipa tal in a rami sac ralhrang mawṭaw PDF nih an kah, pathum an thi, meithal pathum an lak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Ramchung thawng a pakhatnak, dalan thawngpang pek ruangah Kale PDF pahra sac ralhrang nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Tasi khua ah April ni 12 zinglei ah dalan thawngpang pek ruangah PDF Kalay minung pahra an tlaih hna i pakhat hliam a tuar tiah ralhrang lei thawngthanhnak pakhat nih an langhter. An tlaihmi hna PDF minung pahra pinah mawṭaw pakhat tel in hriamnam le thilri dangdang zong an tlaih chih hna. Kalaymyo peng ah sac ralhrang nih kahdohnak an tuah chung phone line an phihkhar i kahdohnak an tuah hnu April ni 11 ah phone line a ngah ṭhan tiah kan theih. Hnihnak, Paoh khua in Kanmah khua lei ah a rak chuakmi sac ralhrang bawmhtermi nih puahhnawhnak in ralhrang bawi pahnih an thi. Magway ramṭhen Paoh peng Pinchawng khua in Kanmah khua lei ah a rak chuakmi sac ralhrang mawṭaw cu mipi hriamtlai phu nih an tarhmi bomb nih a puahhnawh hna caah ralbawi pahnih an thi tiah mipi hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Vaupi niriat zing suimilam 8 tluk ah sac ralhrang thazaang 50 tluk Pinchawng khua chungin Kanmah khuapi lei ah a rak chuakmi hna cu lam canceo an phak ah mipi hriamtlai phu tarhmi bomb nih a puahhnawh hna caah a hmun ah ralbawi pahnih an thih pinah pakhat nih hliam a tuar caah Pakhuku sii-innpi ah kalpi colh a si tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi mipi hriamtlai phu fonh hna cu MUGDF, TYK, RDF le RGF ṭangṭi phu fonh hna an si tiah an langhter. A pathumnak, Yinmabin ah sac ralhrang nih ruang um loin hriamngan a thlak caah kum ngakchia pakhat nunnak a liam, pahnih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng ah sac ralhrang nih ruang um loin hriamngan an kah caah kum 12 ngakchia pakhat nunnak a liam pinah minung pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Vaupi ni 12 zing suimilam 2:42 tluk ah Yinmapin peng ah ummi sac ralhrang nih MM120 hriamngan in Shwepe kung chungah a kah caah kum 12 nu ngakchia mah PT a nunnak a liam pinah kum 80 tluk upa Daw Ting Nyoh hliam a tuar tiah theih a si. Zeihmanh kahdohnak um loin sac ralhrang Battalion 28 sakhan nih Shwepekung khuachung a kah hi a si tiah an langhter. A palinak, Tapingkan khua bawipa tal in a rami sac ralhrang mawṭaw PDF nih an kah, pathum an thi, meithal pathum an lak. Vaupi ni 11 ah Mandalay ramṭhen Tawngta peng Tapingkan khua khuabawipa tel in a rami sac ralhrang mawṭaw cu Ngiong U le Minchian kar an phak ah mipi hriamtlai phu PDF nih an kah hna i khuabawipa tel in minung pathum an thi, meithal pathum an lak tiah Mingchian Battalion pathum chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kanmah battalion pathum nih mawṭaw lam pawng in kan hngak i kan kah hna hnu mawṭaw tu cu a kir ṭhan tiah Mingchian pengkomh battalion pathum chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi mipi hriamtlai phu fonh hna cu Mingchian pengkomh battalion pathum hriamtlai phu le Mingchian battalion 1 hriamtlai phu BGF hna an si. Ramleng thawng a panganak Thailand ram ah Myanmar mi nufa hna pahnih thah an tong, an pa palik nih an kawl. Thailand ram ah rianṭuan in aa hlawhfami Myanmar nufa hna pahnih cu innkhan pakhat chungah an ruak in hmuh an si caah mithattu a si lai tiah ruahmi an pa cu palik nih an kawl tiah kan theih. Thailand ram nichuahlei Lanpuan pengkomh ah innhlang in a ummi Myanmar mi nufa hna an innhlannak leng in a thu ngam ngaimi rimrua theih le thopaw tampi hmuh a si hnu ah pawngkam ummi nih April ni 10 ah ṭuanvo ngeitu palik sinah thawng an thanh colh hna. Mithi ruak cu an zoh tikah an lu le an takpum ah tukvelhnak hliam he nufa hna cu ihkhun cungah an thih ko kha an hmuh hna. Mah pinah thisen aa nehmi tanbo zong an hmuh chih. An thihnak hi nithum tluk a rauh hnu ah atu bantukin an hmuh hna hi a si. A thimi nu cu a luancia January thla lioah pasal a nei i hika inn ah hin inn hlang in khua an sa. Kum riat ngakchia a thimi zong a nu nih aa umpimi a si. A vapa cu April ni sarih ah motor in a chuah kha innpa nih a hnubik an hmuhnak a si. A vapa cu mithattu a si lai tiah ruah in palik nih an kawl liopi a si tiah kan theih. A paruknak, Thailand ram ah Myanmar ralzaam aa dormi chungin kir a duhmi minung thongthum leng an kirter hna. Thonghnih kum 23 March thla hnu in Myanmar ram buai ruangah Thailand ram ah ralzam dirhmun in aa dormi chungin kir a duhmi minung 3103 hna cu Thailand ram ṭuanvo ngeitu hna nih Myanmar ram lei ah an kirter hna tiah kan theih. Hi hna pawl cu Karen ram hriamtlai phu le sac ralhrang kar kahdohnak ruangah Thailand ram ah a zammi an si hna. Thailand ram Talongwase ralzam camp ah Myanmar ralzam kir a duh rih lomi minung 133 an um rih tiah kan theih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube subscribe tuah ding in kan in sawm hna.